Sing kan. Bikin vokal gitu. Oh, itu. Ati laga. Oh, pernah sama nih. Langsung, Sat, kan ini. Langsung. Langsung mulai nih. Wah, yo, kéman, show, semangat. Jam tidur. Minjem. Boleh. Terus boleh. Ini udah. Oh, maaf. Saya betah. Rekam untuk dibuka lah. Dulu, kita lu dapat sih. Sekali ke tengah, Bu. Liputan dari mana? Karang Taruna. Balik mai? Udah. Nang intro, Bang? Ramé jangan marah buka aja nah, minyak nah. Oh, gitu. Sudah habis. Ya, sekarang kita mau siap-siap. Ini acara dalam rangka HUT Mangupura yang ke-14 nih, SSTI Bali. Menghibur. Mudah-mudahan bisa menghibur dengan maksimal nih, semeton nih. Pas ini Ada di pintu belakangnya. Sajang De Jaya, semoga De Jaya apa ya? Mana aku kipak De Jaya. Tolong dong, Bang. Bang. Sakti. Sampun yang ini. Ya. Duh, pengen guys, pengen guys. Duh, pengen guys. Duh, ya ampun guys. Ini mana guys? Gua mau sepatu ah. Apa? Oh, nah, Pak. Oh, mana? Oh, HP ini tuh. HP apa, Bang? Oh, bejang kan HP kan? Ya sudah, ya sudah. Sorry, sorry, sorry. Ocha, Ocha, Jege, Ocha. Tadi ini kan kamu sisi kiri ya. Oh iya, siap. Ocha. Kesempatan yang sangat luar biasa. Oh, luar biasa. Iya, karena di hari ini iraga tuman tampil. Betul. Memeriahkan ida dané sareng sami, ya. Oh, iya, luar biasa. Bagaimana? Iya, yang di sana. Iya. Suaranya mana suaranya? Nah, di depan tamu kehormatan yang sangat luar biasa, betul, Nawali. Nah, itu, oh, undangan semua sudah terlihat, oh, berjejer, Nawali. Sekarang kan, lurah, oh, pokoknya semua terlibat di sana. Iya, semua terlibat. Oh, bagian apa dan bagian adat, ya? Bagian adat pura. Pura. Oh, bagian kerja. Kerja. Oh, enggak. Oh, beneh nih pakaian nyekah nih, guys, ya. Oh, yo, Bang. Awang pakaian nyekah. Again. Putih kuning. Tapi memang sangat luar biasa. Apa Buin cara ibu para to tinggal. Wéh, Usni, Bu Giri. Bupati Badung, oh. Pak to tinggal to, oh. To mara ibu panutan to. Ibu apa adanya. Hah? Ini apa jadau to kan aku. Itu mara benar. Iya, eh. Itu mara apa adanya, apa jadau. Pokoknya cang demen nak mengikuti cang story ibu no. Wih, ibu mati no. Apa? Terus nyai mengikuti kanti sing nyakar-nyakar boloné. Sing nyakar né. Sing. Kan aneh. Kénkén semengan cang mara ungkap nasiné sing misi apa. Terus main HP gén boloné. Sing sambil jaga body kurang cita. Jaga body, ya. Diet, diet, diet. Bangkang diet, diet kayaknya. Oh. Oh, bo kéto kénkén carané, nah, jak tutin gén yang kénkén jak yang di muka, kéto bo tutin kéto. Benar. Berarti kan gaya lo. Banungot. Ah, jangan dadi jet barong. Ah. Terus? Timpalé di muka, di muka yo gitu. Tak. Tak. Cang milu. Milu, Ci. Oh, bo bener cang. Tak. Cang milu kéné. Tak. Oh, malpal cang milu, malpal kéné. Kénkén kadén unduké. Timpalané di muka to kerauhan. Ya, man, cai. Kerauhan to sing misi kenyal. Bukan kan berpikir, kéné, oh, langsung kéné rauh jero mangku istri. Ngaba siap cenik. Udah, Mas. Kowe ben cang kéné. Kéné dong cang mulih ben tarik mai. Ben tarik. Oh. Ben mai. Ben mai. Eh, kijang itu. Saling tarik-tarik. UMKM-nya juga berkembang. Berkembang, UMKM, iya. Ya, endak-endak Bali tuh. Jadi pengrajin endak Bali tuh biar bisa hidup. Iya, betul. Termotivasi dari kegiatan ini. Iya. Di sinilah salah satu cermin bahwa perputaran ekonomi kita itu di Badung akan semakin baik, semakin bagus. Karena meningkatkan kearifan lokal, UMKM bangkit. Cang jak bangga, cang pidan maan dadi warga Badung seken nih. Nggih, nggih, Pak, durus, durus. Nggih, panas niki, nggih. Ampun, ngéten, nggih. Memang cuaca sangat panas. Karena panas itulah kita harus kejang-kejing menyanyi biar lebih semangat. Semangat. Oke. Nyongcong sumur, nyongcong sumur mesuyeh, itu kan membuat kita segar. Iya. Tuh, nah. Karena nyongcong ya, mesuyeh. Nah. Tuh, mumpung ayo tarik. Hei. Ada cerita tentang masa yang indah saat kita bersama, saat kita tertawa. Itu menjak kali ini. Ariel. Yang kan Ariel, yang jadi ini menggendeng Arul. Ariel, Ariel. Pidan bes ngebet te cang ngefans jak Ariel, cang ngelah tunangan Ariel pidan ada. Ada aneh, Ariel. Mau sugih sing kuangan apa? Dokter, ya. Oh. Dokter. Bo dokter udah suwun masa depan cerah. Dokter, dokter anak, dokter anak. Ada nih komang dokter. Itu loh, Li, dengan anak-anak Li, dokter Li. Anak Lili nyai masih ngelah panak tuh, yang saya ngajak nyai. Nyén, nyidah aé. Boy, ya makanya kan cang memutuskan untuk menjadi ibu rumah tangga. Ibu rumah tangga. Menjadi seorang wanita tuh berat. Iya. Apa buin ada kegiatan cara kéné, néné, dia. Nah, coba nah, yén jani kan maan mapayas tuh kan. Ya. Coba lihat dia di belakang sana. Ya, kan? Hah? Sebelum dia mapayas jegég kéné ada yang harus diurus, nawang. Bener. Panak nih. Ada anak. Kuren nih, semeng bo bangun, nawang. Ya, kalau tak miliki mertua, kalau ya, cara, ya, cara nak muani, coba pikirin cara nak muani, mara bangun, sret, kan baju, Bu, kan baju, baju, sret, bang, mapayas, ya, sret, sret, parfum, ces, ces, ces. Coba seorang ibu, mara bangun, sret, tuh, jam udah, nenek, aduh, aduh, panak tiang ikan, aduh, bengain ya. Memang, nyai, nyai kan mula wanita pengurus, nyai. Ngurus. Ngurus pisago terus. Pisago terus, nak memang kodrat tuh. Kodrat menjadi seorang wanita, nak mula kéto, nawang, Li. Cara lagu Netri Putra tuh. Uling atas lemahan, neket kanti semeng. Lo nak ngejuk siap dong. Terus, terus. Eh, ke depan, ke depan. Bangun lo, ke depan. Terus, terus. Ah, pegak gaul. Ya, beginilah nasib kita yang telah ditinggalkan bersama Pekak Gaul. Kita doakan semoga diterima di sisinya. Hei! Bangko, bodoh. Wah. Iya. Fashion. Iya. Nak jeg demen. Ternyata setelah dipikir-pikir, Kak, oke, wah, ternyata fashion show. Ternyata penampilan perindapan. Ah, penampilan perindapan harus ngui dokter ya nih. Eh, ternyata itu fashion show itu susah. Susah loh. Susah itu harus dipelajari. Tidak semua orang, tidak semua. Teknik jalan juga ada ya, teknik jalan. Iya, teknik jalan harus gini. Eh, mungkin luung baju, oh, yén bos sing luung ban ngapet kan jelek ngenah baju. Betul. Oh. Makanya dilihat dari postur, malu dan lain sebagainya. Makanya raga tuh nang orang berbusana, berhias tuh harus datangnya dari dalam. Benar. Jangankan pakai baju. Hah? Ngapet jenang kan harus bisa ngapet. Benar. Ya, cara jenang kéné, kéné apa? Sing, cara jenang nyai harus bisa ngapet. Yén cai jenang jelek, kumpul aja nak bagus-bagus sih cocok. Iya, jangan kumpul. Hah? Ajak sing jelek-jelek. Barang. Oh, jelek apa bunuh mesti orang ini. Wah, kan cai paling ganteng di antara anak jelek. Iya, berani pilih nak, ah. Hidup tuh ingin menonjol apa ingin tidak menonjol? Nah, gitu. Yén dot menonjol, yén dot menonjol, yén bobo jelek, sok nu bagus ngoyong gitu. Pasti menonjol raga. Eh, Cit. Nah. Jani akan segera akan diumumkan. Oh, jani yang dinanti-nanti. Ya. Pengumuman juara. Betul. Nah, ini dong apa? Nah, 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 nah. Oke, para pemirsa, kita akan tunggu pengumuman juara yang sangat luar biasa. Dan dinantikan, niki siap-siap deh, niki naik ke atas panggung nanti. Naik ke atas panggung. Makanya merapat, ayo merapat sana, nggak mungkin nanti mulai seni nanti di sistem. Nah, bahwa ini sudah waktunya, jurinya akan mengumumkan para juara. Jadi kita dari STI Bali mengundurkan diri. Betul. Nah, inggih, para sedaya, ida dané semeton sareng sami nika wau kula saking STI Bali wantah makegonjaken. Ritatkala wénten atur kula sané iwang, kula nunas geng rena pangampura. Sané kaping untat, kula sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Kembali ke MC. Ya, MC, terus. Duh.